Bamatshitshi namhlanje abakaMthwakazi, njengoba nje liyazi isizwe sakithi sibuyela sithi #IbuyelEmasisweni nje. Ngokunjalo nje kusho ukuthi-ke sesinawo amatshitshi amaqembu ahlukahlukile enkundleni zokuxhumana laphana kuke leqembu esike lavela ngaphambilini. So namhlanje silethele elinye iqembu lapha eliphethwe ugogo lapha, nguye unomehlo osiphathele wona amatshitshi. Babili futhi baningi kahle kahle, bashoda ngengqinamba futhi kubona bangahambanga bafika ngokuye mhlasimbe khona abanye sesihambe sangabi nabo kwamamhlanje. Kodwa nje olubingele lapha ukhekhe imfangwane ngelanga sikoba nqibaneni le isinqanqana sanqane manje basibeskana makho kodwa khona sibili sabana sathi qapha ngoba uqeshe phambi kulebo kula kukhwifile sojana ngisitulo sesilande simathandana nje kuntshokola sedada manje lokho lamajema kwajema kuma phansi intebe zasemadodeni zimagqiba gqiba evuqana zingakwambili ambaba lapho kwamshayela gizi sibomvu. Kunjalo nje silethulela lo mfanekiso oqoshiwe bukhoma sisendaweni yaseGoli, eGoli kwaNdonga zeduma lapha. Indawo esikuyona kuthiwa i-Jewel City.